college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikoma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PCBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku swbaimung rwnani bagwi kwlaisa kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PBBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisi 2 ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisi 3 no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi haphangni stipend baino course khlai manbainai. Guthomi School College of Nursing ni nikuma Sankaramuth Road, Mahalakshmipuram Layout, Bangalore. Haikhe tei tamono naisingwi tongsinai o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. Ri kanwi gothokjakya, sak sakno sakni mangpili naiwi mwchangjakya, nini sakni phungmano komirwi. Nwngbo bui haino slim tei fit figure wngnani muchungwi tongkhe, tei tamono uansugwi tong? Bwrwirokni bagwi simi Haradhan Songho o phiyokjakha Living Fitness Gym Center. Mungsa kebengmung kwrwi, fee kisa baino gym khlainani bebak sep rwjak. Nukhungni samung humung, phatarni sebokni samungni bisingo phano sak kaham, bemar bai yak kagwi sago fitness tubui phaidi. Haikhe tei tamono naisingwi uansugwi tong? Haradhan Songho Living Fitness Gym Center ni ladies gym trainer bai phai malai bwskangni salo nwngbo slim tei fit wngdi. Masa Baghmara o thana naio, chini Tiprasa kwrwi borokno chwng chubanani bagwi health camp, aboni bagwi chwng doctor rok, medical team rok twlangwi chwng jototok chwng mansak kisa misa chubanani bagwi chwng thanglai tongo. Chwng 20-25 jon wngmano tabuk lama o bachai tonglaiko, naisinglai tongo chwng joto thangnani bagwi. Hwnkhe Kubui channel thangnai borokno hambai rio, hwnkhe jotono takhuk bukhuk norok bo omtwi kheno chwngno chuba phai phaidi, borokno chubanani bagwi. Tangkhe chini Tiprasa kwrwi bigra kwbangma tongo pahar bisingo, joto thangkha hwnkhe nukha hwnkhe sai mano omtwi chini Tiprasa tabukno kwrwi tongo, bigra tongo, oboni bagwi. Tini obo health camp o hwnkhe bithi rok, ri rok, okorok, hwnkhe cherai rok chamung, bui, khata jototok pare chwng je chuba mansak borokno chubanai hai hinwi uansugwi tongo. Hwnkhe doctor khe koijon no? Doctor duijon tongo chini loge o, chini Tiprasa no. Hwnkhe jototok pare borok gram bisingo to onek borok rang puisa kwrwi, hwnkhe borok doctor o phai naijakna phano naijak maya. Oboni bagwi tini doctor rok chwng twlangwi no thanglaina naio, bithi rok jotono loge twijak. Sisana jora sophaikha. Bachana jora sokphaikha, bachana jora sokphaikha. Aichuk tilala nokha kwkhwrang amang kwchama khorang. Aichuk tilala nokha kwkhwrang amang kwchama khorang. Tongsa tongmili haba nokhar bo twmasa mwkhwrwi suda. Tongsa tongmili haba nokhar bo twmasa mwkhwrwi suda. Sisadi o takhurok, bachadi o bukhurok. O Tipurisarok khuma sisadi, sisana jora sokphaikha. Bachana jora sokphaikha, bachana jora sokphaikha. Certificate mansiya de ba? Manya. Acha, nini abo ang sukla ang sai de aro. Tei aro Sharma. Abo to alada ni sorry. Sade thangnaikha samung tangnani jorano rwkharwi phaidi. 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 Kiphil phaisidi kaham lamao dophani hamkrai lamao. Kiphil phaisidi kaham lamao dophani hamkrai lamao. Dophani hamkrai lamao. Dophani hamkrai lamao. kasa jora sophaikha. Kasana jora sophaikha. Kasana jora sophaikha. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok bo naidi. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok bo naidi. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok bo naidi. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok bo naidi. Buphang waphang haphung hathai bai, gwdaljak twima twisa bai. Buphang waphang haphung hathai bai, gwdaljak twima twisa bai, gwdaljak twima twisa bai, oh, gwdaljak twima twisa bai. Bwswk se naithok bo naidi. Ahale dagi o chwngno, tangdi tangdi hwnwi. Ahale dagi o chwngno, tangdi tangdi hwnwi, tangdi tangdi hwnwi, oh, tangdi tangdi hwnwi. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok bo naidi. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok bo naidi. Rangchak ha o chini Tripura, bwswk se naithok bo naidi. Apni song nukbai khna tini, apni song o Khumpui TV ni maidumi nukkhna, belai khairokma singcha jaga, tabuk phano sikha, tabuk phano twi, current, jotono pura puri babe posogri maya kho. Apatot bortomano je sorkar tongo, borok thani mokol phiyokna dorkar. O jinis no nainai borok oti sottor dari dari. Ayang side phaising lama kaham, ayang phaisingo current, twi, samung numungni bebostha kaham rwnani bagwi ang joto jonosadharon thani koinani bagwi ang appeal khaio. Chwng tini o health camp khaina phaitani Youth Welfare Society ni phaimani chwng khabo khamkha, bwkhabo tongthokha, jotono nubo nukha. Amne songbo phainani uchit o jaga rogo je bwtwi poristiti choli tong, o poristiti khub nainani moto bwkha khamnani. Ero ero jaga tongo tak phano chini borok rok masa mani ya kaham tong. Amne song tabuk o Khumpui TV ni maidhyome nukha khe belai kheno kha khamnai. Hambai. Oi, Manoj. 3200 kana. O, bono ri rok naitang ri do. Bono kisa ri rok naitang ri do. Ri rok kisa naitang ri. Tripura kok sa Tripura. Ekot. Oi. Lamsogo Khumpui TV nai tongnai mari kiching songno chwng tini Ambassa Dukcha Korai para o phai sokpaijak. Tei chwng puilano aroni o kami amchaio tongnai lukurok chwng kok sai nailai borokni o kami amchaio kubuni kami rogo je subida rok manma hai borokni kami rogo boda amtwi hai khe lamani twi tei kwbangma swrwngthani kwbangma je tongmani a subida rok borok boda man chwng phaidi khe swng nailai borokni thani o no. Phaidi khe chwng swng nailai borokni kami amchai rokni kok rokno. Tei nokni yang kami rogo le lama rokni subida rok le batwi hai? Gari rok le buphuru rogo manto bazar ba rok hwnwi rok to tongo hwnkhe. O bazar hwnwi rok hwnwi rok lai. Bazar ba rok gari maya hwnkhe sak hamya naijakna rok sak hamnok rok thana rok hwnkhe. Bati osubida rok. Nono pokna khe lama chawani. Norokni o kami amchai gana gini rok hospital rok le tora. Twma swraimung Surok gana. Dugo kwchakha. Swkakna thangkhe. Je phaimorok, aborokno chwng si brekhe ma tong ta ole. Tak ba, aten teng khe jang, teng tang ta sa phaimorok sabai ni. Oke, sabai ya. Ke ta o huma hama ke ta borok le, ate ate ke bai de ma. Tak ba mai mai ni, mo sun haya. Kham sa kham thok, sa kham kham thok haya. Ake teng khe sa ung dong ma thok na. Ake teng khe haya. Kham kham haya, kham kham haya. Nangno tao to lama to nano sorkari pariye riha. Ake ke nang ro bagan bokcha rok khire khelai na brekhe chalai tong na. Rok khelai yo, sa khe, rok lai yo, wai rok ma lai yo, bagan yo. Hai bagan rok ma khayo na tak ba. Abo ake ro ke abo rok koi no ke chao. Nang brekhe thanglai bazar o thangmo rok hati kang ti wngmo rok nang brekhe thanglai. Ake kuk ya tong kuk ba gari tong ni. Yakung bai thangna bazar ma thangmo pho. Usti hoknai thango. Bo lama ta wngwi pamo baya. Nani bo lama pamo le bo sipsu kaham la. Oh, balak nai ha lama pamo bo. Lama pamo asuk balu khe tao bo nani para o msa msa unnoti wngya la. Ako, bo lama pamo de. Kakhna 10 bosor kose bo lai pamo rok kose thak ya na. Ke lama to paha, hwnkhe current rok de phai aro o. Current rok phai khe to school rok, cherai rok pore pore rok. Cherai rok pore mo khe tak bo ar no ha, bo ma. Bo kai sat sarok, bo sat sarok pore mo ar no ha. No no school ni, bo no no school ni thang yo. No no ma pore yo. Nang maya rok khe ar no pore ha. Khe tang tang ro khe pore ri tongmo khe cherai rok le msa mane pora suna khe ye chakri rok le mai mai na break wng kalai do. Borok, borok, o borok pore morok, o para pore ri morok ba, borok ma bo siya. Ai, thangpai tong jana. tabuk omono chini yong bwrwi bai kok sakha. Lama to borok pari rikha, tophano tak phano para o kuno unnoti kwrwi kho. Tei current no koro sok phaiya, tophano school rok koro kwrwi kho. Mamung yakpi? Unnoti. Unnoti se, o. Sorkari atu mai ni mai ha sale. Je mai mo lama no mai, lama kama khe tre ma mai khu. Mai ha no kho. Twi maya kho. O, khua khoi nung ma tongma chwngba twi ba blung, o se ma tong ba. Ma ya tini wa wa ba bu bo twi o, ma bu ma khisi o, sa bu da bu na re. Kule ma tong wa ba se ma tong na twi. Thung bo khaio, wa wa khe, wa wa khe kam se khe thung bo nung ta ma ya no ma na. Khe nang sorkar chiyok ma sai chi tong. Ma sai chi khung chuma twi, sai chu wa twi, me ni ma current rok, current bo kwrwi khe twi si se so ma lamo ba. Upa cha. Di ha, omo twi bagan di, o koi bagan. Tini nai tongnai takhuk tei bukhuk song chwng tabuk phai songwi Amdosa Dumjarai Riyang para kamio. Ha, haino hai chwng tabuk takhuk khoroksa kok sai norokno je oyang para, para rokni kami rokni bai subida, government ni torof phaidi bahai khe subida rok man aborok chwng khanana. Bodong Khumpui dibo lam. Aini bumung Nitendra Reang, Baghmara DC, para khe Dumjarai Reang para. Yang rogo hinkhe chini Dumjarai para o 100 poribar tongo. Hinkhe sorkari ni sujog subida rok aswk mosok wngya oro lama pho problem tongkho, soling pho jaga jaga hapaiya kho tongkho, chwngkhe oro gram elaka ba sudu para hiye ek jaga o stock khe tongya, jan jan ni part jaga o tongmo ba, amba ye chwng subida bisi ba osubida se klai tongkho. Agi rok le bahai rasa lama rok tongmani, tabuk agi naikhe tei kisa unnoti wngkha na, ta agini haino tongo. Chini Dumjarai para prai 100 bochor lai thangha, tabono agini hai hai se wng tongkho. Kono sorkar ni sujog subida aswk chini oro maya. Ke yang current rok ni subida rok le bahai, current rok proti poribar mane joto nogo de tong? Current ekmatro oro jaga o tongo bai chini jan jani jaga o sok pai ya kho. Tao puthi je riyakmo abo current song ya kho. Semai masing o puthi kemo ta masing sok pai tongha ta pho line riyak ya kho. Tai kaisa kok suna muchung khe yang rokni je twi rok bahai ma tong mani twi rok. Twi ni to onek problem se. Kuno rogo mini deep tubewell pho kwrwi, saphai ni kuno pho kwrwi, jan jani kacha khua khiye se aro ta din Phagun Choitro ta satung ni jora suphai ha. Ambo khe khua ni yong aborokno se tolye se nunglai ma tongo, onek osubida se wng tongo chini para o. Yang rok je twi ni problem to nwng sai khna rok kha, phiya ba yang je twi rok mano, mane twi tungrwi de mane thapa twi tung khai de nwng na, jekono twi rok nung mani pore je amo hai jekono rog rok rung kha ba malaria rog rok. Chini ro malaria hinle aswk problem le phaiya, abo koi ekjon wngo, abono wngkha hinkhe chwng ro ASHA kormi rok tongo hinkhe, khulaio hospital rogo thangnaio hinkhe aba sao pho tongo hospital, aro o twi nai manai lai. Hinkhe gari rok pho chwng para o so hasuk ya kho ba, lama isoling kwrwi ba, aborok baye rok mati, balye rok mati nango, lama o soknai bo ye. Kaisa se lama hamya wngwi ba phiya ba norok hospital logo tilangmani loge loge kaisa suk lama rogo hai thwidi. Abo to thwile thwiya kho, bisi le chaliya ba main road bai. Barot ni man bai bisi le chaliya ba, thwile thwiya, kosto mosto khe twi nang kha hinkhe sokdoi lengo gari malaio. Phiya tei kaisa kok suna muchung khe norok hati rok khaimani bo jaga hati rok khai sai. Hati khe chwng Ambasa bazar no kheo, Ambasa bazar o hati kheo. Hinkhe bazar hati khe pherogo, sabai, sahani simi pherok maio, bisi le chaliya ba. Prai 10 kilometer Ambassa bai, wngmano 20 kilometer aswk jorao chalo. Government hai khe le norok jekono ba latrine rok hoite khitai rok aborok ma. Panchayat rok block ni hoite o phaio, phaibo abo kaham khe tangya. Kaham khe tangya bai, 100 jona hoite o 20-30 jona ni success wngo tei baki khe success wngya. Are khe wng tongo tabuk. Tini oro health camp khlaina hwnwi phaimani, bini naharmung le tamo? Aw, chwng tini o jaga phai sok bai kha health camp hwnkha khe no chwng jotono sai mano, chini kami amchai rogo kwbangma no chini takhuk rok bukhuk rok hospital o thangna rok baksa baksa sep maya rok wng tongo lama hamya rok ni bagwi. Hwnkha khe chwng aguli tongnai eba khe ba tabuk je tini oro je phainai rok Youth Welfare Society borokni naikani bai o picnic rogo prai no joto borok no thanglaio bosoro waisa wainwi. Gam hai khe picnic thangya karwi picnic haino kami amchai rok berai chini takhuk rok bukhuk rok borokni sak dukhu manjak tongma rok chini chwrai rok lekha pora khai maya lamani sep maya kwtai health hospital bai belai chalmani bagwi omo hai rok bagwi bahai rok tong omo hai saimanani tei nainani bagwi chwng tini Ambassa ni kisa bisingo Dumrai kami, Riyang kami, o jaga phai sok bai kha. Khe o jaga tabuk chwrai rokno kisa doctor rok bo phaijak tongo. Khe borokni health rok bahai, borok lekha pora bahai pori tong, sep rok bahai, omo rok kisa saimanani bagwi chini chwng kha bai muchungwi, hamjagwi, saimanani muchungwi, koktwma rok saimanani muchungwi o kami amchaio chwng tini phai sok bai laikha. Hwnkhe health camp khaijakmani logi logi tei oro tongnai chini omor chakra hindi, hai khe cherai rok hindi borok thani borokno le kunu mungsa swk manwi rok yapharna rok tubujak da tong? Aw, tini je nungmani tai chwngbo oro chwrai rokni bagwi to specially to kolom khata aborok bakjaknai tai biscuit, chocolate, cake aborok rwjaknai. Tai specially abo to important ya, oro wngkha chwng borokni koktwma, mane borok bahai khe tong, kami rogo bomo hai sep rok mada man maya, aborokno sinani tai je tabuk at present je tongnai rok o kami o borokni o chwrai rok ni je sep chini doctor sir song rok phaijak tongo khoroknwi, khe borok bongni sak ham rok nainai. Obono main asol je naharmung hwnkha khe chini chwrai rok lekha pora tai borokni health rok bahai bumtwi tei kami amchaini borok rok bahai tong, omo hai koktwma rok mantwi borok bai chini kisa share khailaimani ta, hamjakmung kisa bolaimani se, yakhrai bolaimani bahai tongbai, abo kisa nainani bagwi phailaimani ta. Hwnkhe sir no paithago ang chini Khumpui TV channel ni hote se tabuk sikla tong tongnai. Hwnkhe borokno le tamo kok kwcharna muchung de chini kami amchaini borok rok bo tongo baksa, borok bai baksa himwi manya, poriwi manya, khao muchungwi tong phano aguknani manya. Hwnkhe o sikla chalai je tabuk tongnai chini dophani borok rokno le tamo koimung narwkna muchung je chini kamini amchai rokni borok rokno bo phai kisa naiphaidi, borokno bo chubadi hwnwi. Obo to belai uansukna thang ang khe to personal jotono jani ja ja uansukmung to tongo. Aro bisingo ang sikla sikli rokno chwng nukjagwi tongo, kwbangma jagao no chwng tongthok chathok bai kuplung je tong tongmanai rok. Eba khe ba je borok rok lekha pora pai thangkha, eba khe ba lekha pora pori tongnai borok bahaino university pori tongnai, college pori tongnai borok bahaino bisao waisa kami amchai rogo omo hai khe picnic thangya ui tongthogwi, abo to thangwi mano, aboni bade bo borokni bagwi bo chini kami amchaio chwng to sabrum brum no program khailaio ba thongthoklaio, abo simi nugwi tongo. Hwnkhe kami amchaio je tamo wng, tamo wngwi tong chini borok rok ki, borokni thangnani phainani lekha pora tong kaham tongmung chamung bahai deraui tong. Aborokno saimanani bagwino specially chwng ma phaio. Omo hai kheno o je tabuk je sikla sikli je tongnairok lekha pora khai tongnai sikla sikli tabuk to kwbangmano chwng saimano chini society to belaino, tamo hwnai uanama singcha chini bwskango belai kheno kotor kotor choba nanglaijak chini, rangni thong belai kheno hamya chini society o. Tai political bo haino belai kheno kebengmung kasalaijak, CAB tongmani ka wngkha, hwnkhe NRC wngkha, aborokno, NRC rokno, wngkorokno twi rok kwbangma je andolon choba kotor kotor nanglai tongo chini sikla sikli rok. Hwnkhe omo hai jora rogo chwng kwchang kwchang tong kwchangni bisingtwi bahai khai chwng unity khai man chini dopharokno sicharwi man thansa tongwi man. Abono sikla sikli rok omo hai khe haino tongthok chathok simi tongyaui uansuk lainani jora, thansa wng lainani jora wngwi tongo. Aboni bagwi je borok rok sikla sikli special Kubui TV je nai tongnai borokno abono kobong narwkna muchungo. Bisa waisa waini phano kami amchai rogo omo hai khe dol khai kwbangma society rok bai mili lai kami amchai rogo chini takhuk bukhuk rokno bahai kaham kwrwngna tongmai lamani sep bahai, rwngni halok, rwngnokni borok tongmung halok rok bahai amorok sai mankha hwnkhe mane koktwma naui borokno chubaui mankha hwnkhe belai kheno hamo, rang puisa aswk kwbang kwrwi phano khoksa khoknwi je mantwi bisa waisa chubalai mankha hwnkhe belai kheno chao. Chubalai bo tongo chwng Facebook media, social media rogo kwbangma borokno nugui tongo, tabuk to agini se belai kheno chubalai tongo. Omo hai khe chubanani nango, teibo chubalainani nango, je mansak chubalai mano aswk kheno chini society, chini dophani borok teibo kuchuk sakao kasalai manai lai. Hambai hwnkhe sir. Belai belai khe hambai. Haino hai lamsogo Khumpui TV nai tongnai mare kiching songno. Hwnkhe chwng tabuk oro health camp ni khoroksa adong okra phainai puila swkang sir nini sinimung kisa rwkha. Ani mung Amit Debbarma, ang by profession advocate, tei social activist, ani para Ambassa no, yang 4.5 mile ni. Hwnkhe sir nini kami bo Ambassa no hwnkha khe, nwng bo cherai ni simi no yang area rok ni twi kaham khe no sai mana hwnkhe, agini simi tabuk swk jora twi bwswk develop khaijak kha yang area, je yang Riyang kami area tongmani o area rok. Na, jorano naisigwi develop to wngno tongo, hai phano nangmani suk development tabuk wngya kho. Abo chwng thangte phaite no nugo, oro lamani problem tongo, twini problem tongo, te nini doctor jodi bo chini hospital gana no, hai phano thang phai khainani osubida ni bagwi jora jora o onek somoyo nini je rugi rokno properly sob somoi bini logi logi hospital tlang maya wngo. Hwnkhe oro o je tini Khumpui channel bai tei Youth Welfare Society ni twidulmung bai je health camp ba ri bakmung panda khailaijak tongmani, aboni bagwi o je duita motha no Khumpui tei Youth Welfare Society ni borokni adong no hambai tei chibai ma yapharo. Karon wngkha chwng chini jara tribal rok, chwng sara Tripura no chwng specially Dhalai district kaisa distress district hin sai manjago, mane tak phano unnoti wngnani onek baki tongkho. Chwng o jaga jara kuthum laijak, bongni chehra rok, bo borokni ri chum rok nukha khe no chwng sai mano. Karon o jaga o chini besirbak chini Tiprasa rok no tangwi chanai rok, kuk khai chanai rok, kheto khai chanai rok, aboni bagwi borok season o je samung man tongmani, oborok baino oro depend wng tongo. Hingke aboni bagwi o jaga o chwng je takhuk bukhuk rokno oro je udduk nawi bono chubachu rinai hinwi phaimani, aboni bagwi Khumpui tei Youth Welfare Society ni je obo hai kaham naharmung kha kuphur bai khe oro je borokno ri chum tei chwrairokno khata kolom tei health camp khaina bagwi je doctor no tubui phaima bagwi twisa ani sak baithangni tei ang jehetu Ambassa area ni khoroksa adong wngwi ang hambai tei chibai maya phuru. Hwnkhe sir, tini ni o health camp o doctor rok le khorok bwswk rok phaikha? Na, doctor to chini borom gwnang Doctor Omullo Debbarma bo logi tongo, tei o jagani area ni khoroksa MPW, bo bo oro chubana hinwi phaijak. Ani jesuk ang saimamani mote absukno, tamkhe bithi bwraini bagwi kuno obab kwrwi, oro kwbangma bithi bwraino sokpaijak, hinkhe chwng obo tabukno chengwi ridrop. Chwng nainai tabuk, oro o bwswk bororok bwtwi problem o face khai tong, specially health ni dik diya. Karon chini o jaga health conscious ya chwng, chini tribal rok besirbak no. Abo hoito health conscious ya nijino hin saka hwnkhe abo bulungnai hoitoba. Karon chini ro besirbak para rogono drinking water, mane twi kaham ma nungmani khub kom. Aboni bagwi tabuk o jagao chini kulum kwsa, jodi bo agini slai tabuk kom nongkha, o jaga chwng tabuk nailainai, oro bwswk chini bohai abo, chwng chubachu rwi borokno bohai o jaga medical treatment rok riman. O jaga jehetu chini oro doctor phaijak tongo, chwng o jaga je borokno chwng bithi bwrai rimannai, borokno chwng bithi bwrai rinai, ba je bithi bwrai o jaga chini thani stock o kwrwi, chwng obono hoito bongno prescribe akare ba prescription o swi rinai. Abo jehetu Ambassa o hospital tongo, IS, tei kaisa Kulai o district hospital tongo, oroni, oro rogo thangwi borok bithi nanani bagwi chwng prescribe khainai borokno. Hwnkhe sir, nwng to tabukni thwngkwrwng bodolrok bai bo kisa kwrwngjak tongo, hwnkhe khe phaini salrogo, mane borokni phaini salrogo yangni bororokni bagwi teibo develop khainani bagwi tamorok uansugwi tong? Na, abo to jehetu o jaga tini je phaimani abo Khumpui bai Youth Welfare Society, abo jehetu non political organization, NGO, o jaga o politics ni kok rok sana muchungya hai phano. Hai phano tabukni jora o to nangkha hwnkhe politics nokno bisi nangkukgo hinmani jora kwlai, agini jora rogo to raj amol rogo raja rokni rok wngkha hwnkhe tabuk to politics bai bangsi jotono jekunu haste no kuchugo tisana hwnkhe politics bo tongna nango hwnkhe omoni twi. Na, abo ang khe oroni khoroksa politics o gwdaljak tongnai wngwi ang obo kaham khe sai no mano je tabuk chwng jaga jaga o bahai khe current rok joto jaga no tlang riman, bahai khe chini borok rok twi ni biyal rok no chwng kati riman, tei lama rok bahai khe swnamwi man, abo chwng chaitok lai tongo chini government tabukni. Jehetu o jaga o kok kakha ba, chini tabuk 2018 o je government kwtal phaikha, aboni kaham yapri semung twi no tabuk onek jaga lama kwtal wngwi tongo, tei twi rokni, tabuk joto jaga no deep tube well ba Mark 2, agini o Mark 2 rok to kwrwi kha tabuk, tabuk current bai twi tisawi joto jaga no rimanani moto khai chwng chaitok lai samung khailai tongo. Asa khaio, bwskangni dino chwng joto jaga no, joto ang jehetu oro para rogo habwi samung khainai wngwi ang nukha. Chini o jaga o kaisa problem wngkha, chini oro hapung hataini bagwi, mane muchung phano onek jaga o twini je twini kurung laimung rinani bagwi khub besep. O jaga o onek jaga o tabuk jehetu maising, onek jaga twi ranwi thangjak area rogo, baksa baksa jaga gari rok bai twi rok riwi chwng twi kaham nung rinani atwi chaitokmung rok tabuk chaitokjagwi tongo. Hinkhe bwskang dino asa khaio chwng je jagao interior place rogo je jagao chwng chini sujug subida borok rok tabuk naimaya kho, thang phai khainani lama kaham kwrwi kho, obono chwng naituk laiwi tabuk chwng yapri kaham khe no selaiwi bahai khe o problem no solve khaiman. Tamkhe je Khumpui channel ni madhyome tini ani kok khnai tongnai rokno chwng obono sana muchungo. Jekunu samungni no ba jekunu borokni no kaisa kisa jora nango. Karon government phaimani bisi balukya kho, obo jotono saimano. Hingkhe bwskangni dino teibo jora kaham mankha hinkhe asa khaio o area ni problem rokno chwng teibo naiwi solve khai manani hinwi. Hinkhe sir tei kaisa swngmung hinkhe tabuk je chini sikla je wngkorok tongmani generation tongmani borok to phekjaknai manwi bai mamang kwrwngwi tongo. Borokno le nwng tamo kok kwcharna muchung? Obo belai nangkukmani tabukni jorani kok obo. Chini government kwtal phaimani yagulo chini prothom no Tripura no nesha mukto, mane phekjaknai manwi, phekjak manwi free state khaina bagwi chini tabukni government saitok laijak. Abai kheno onek jagao je phekjak manwi rok phaljak tongo, obono onek jaga bondo khaijak kha. Hinkhe ang specially sikla rokno kok kwcharna obai kheno muchungnai, karon borok achai phaikha hinkhe jora kaisa thwina nango, thwi thanani swkang nini je samung khailangmani abo bwskangni dino sajago borokni thani. Jemon romdi agini dinni jodi chwng kokrok khursa kha hinkhe Gandhiji, Netaji Subhash Chandra Bosu, Khudiram Bos, Khudiram song hai borok hai borok rok chini Bharat no Ingres rokni yakni phiyokna thangtani kwbangma samung kaham khailangkha. Bongni je samung rokno tabuk chwng jotono bolai laiwi chwng even miyao 26 January Prajatantra Divas o din rogo bongno bolai laiwi chwng kokrok jotono ma salaio. Hinkhe ang chini sikla rokno bono koboknai, nini life no obo hai khe nesha khaiwi nosto khaiyawi kaham samung obo hai khe khaidi, je samung ni bagwi nono nini parani borok, lukuni borok, nini ma pha jotono bolai, nijibo bolai jak nangthung, ba parani borok bo bolaiwi, "I, omo phano chini parani borok," hinwi sanani moto abtwi samung khainani bagwi jotono no chaitoknani, jani je mantwi, hoito nwng Netaji Subhash Chandra Bosu aphuru o je scope mankha, ba abtwi je samung tangkha, o samung nwng tangmaya phano wngmano. Kintu kok hwnkhe nwng borok hisabe achai phaiwi, borokni hamkraini bagwi bwskangni dino sajak thanani moto, jate borok nono obo hai khe ta sini thung je, "I, omuk phano le obo hai kaisa samung hamya gwdaljak tongmani, bini bumung ta khwnaridi, bini bumung ta naridi, bono le chwng naisilo," abtwi khe borokno sanani sujuk ta rithung. Ang obono chini siklarokno koboknai, karon tabukni jug, nini computer ni jug, net ni jug, tabuk kwbangma chini YouTube rogo ba net rogo chwng kaham kheno nugwi tamo tamo samung khaikha hinkhe chini thinangni bagwi kaham wngnai, chini parani bagwi kaham wngnai, chini society ni bagwi kaham wngnai, chini borok dophani bagwi kaham wngnai. Abtwi samungrok khaiwi chini dophano plus nini parano chwngsarina bagwi yapri nanani bagwi ang koboknai chini siklarokno. Hambai sir. Hambai. Hwnkhe tinini health camp o sak ham nainai phainai puila swkang sakni sinimung nainai le no, sir nini sinimung. Ani bumung khe Doctor Amila Debbarma, gynecologist. Hwnkhe sir tini oro health camp khlaiwi horo bwswkni tamo tamo rogi rok mankha? Aswk rugi hamya to kwrwi, jotono maximum sak sakromani, kongrai kusumani rok, tok tok hai season choli tongo, hwnkhe bebak no mane kongrai rok wngwi bwsa rok sakromani amo hai rok mung bisi bango ta. Hwnkhe sir, kunu mungsa kotor bemar rokni kunu wngkorok kwrwi? Kotor bemar ni bisingo kaisa borok tongo, bo buphang sakani kwlaiwi bisima bai thang hwnkhe choli liya, paralyze wngkha ta. Hwnkhe abo simi hwnkhe bono to ang district hospital o thangwi naijak hinwi sai rikha ta. Hwnkhe sir, tini no health camp o khorok bwswk sak ham naijaknani phaikha? Prai 80 jon rok wngkha, 70-80 jon. Omo hai khe to para para bising, para bising rok habwi khai tongma khe to khub kaham. Hwnkhe abo sorkar ni, sudu government ni pokhe aswk possible ya je, mane civil society ba NGO rok khaiwi khaina nango. Hwnkhe omo hai khe khai tong hwnkhe chini society teibo mane teisa agogwi thang mano ta. Karon kwbangma borok tini baksa ri rok mankha, baksa bithi rok mankha, hwnkhe abo sob somoi no borok maya phano wng tongmano jaga, hwnkhe para para o je civil society jephuru involve wngkha, hwnkhe society teibo kaham khe tong mano abo hai. Hwnkhe sir, tabuk to chini dophani borok rok bo doctor rok kwbangma no poriwi agugwi lainai tongo, baksa chini borok kami amchaini tongo, kubuni kok manya, chini borok doctor hwnkha khe borok bo teisa bini sakni rugi no koi sai mano. Tei tabuk twi chini je kwtal doctor rok je pori paijak, borok no le tamo kobokna muchung je kami amchai rogo atike sak ham naijak thini chuba thani. Borok bo ang je samani muchung khe borok bo jephru free time mano, jotono chwng to doctor rok maximum no busy, somoi maya, baksa chakri khaio, jotono busy wng tongo, yang ya khe yang. Hai phano waisa waisa somoi mankha hwnkhe omo hai khe rogo phaiwi, para rogo phai chubai mankha khe khub kaham wngo ta. Hambai. Thank you. Hwnkhe chwng tabuk chini Tripura hasteni athukri khoroksa bai kok sai nailainai, bobo tini oro joto lukurokno, chini dophani borokrokno chubanani bagwi health camp o phaijak. Hwnkhe puilano sana hambai rwkha. Puilano Khumpui TV no belai belai hambai. Tini ano tamnai Kokborok bai o jaga o phainai, joto ang help khai mankha, ba chubachu ri mankha, abo wngkha belai belai ang Khumpui TV tei ang belai belai no Manoj no belai belai hambai rwo. Hwnkhe sir, nwng tini oro phaiwi luku chini dophani borok rokno boni kwbangma jwngjal rokno bo nukha. Tei abo nugwi nwng chini Khumpui TV ni phaikhe nai tongnai je chini hasteni Tiprasa dophani lukurokno tamo sana muchung? Naidi ang chini jara je tabuk to phai nuk phaikha, jara nai tongnai, please norok bo phaidi mo khe, tamo khnai bono, chini je bukung barani je hamya chaya rok nugwi tongo ba ri chum kwrwi norok o Khumpui TV jara nugwi tongo norok bo phainai help khaidi please. Hwnkhe sir, tabuk to chini sikla chalai rok kwbangma no video rok, movies rok nugwi drugs rok nungo, hamya lama o mamang bisik thango, mane kaham lama phainai khe kom, hamya lama o mamang bisik thangwi kwrwngwi tong tongbaio, borokno le nwng tamo sana muchung? Acha, ang borokno sana muchung, please, omo hai manwi norok khibidi. Recently ani khoroksa, ani director, kwcham director, tabuk ang bo samung khai tongkho, bumung Mungsaliya, bini sajla bo mo hai kheno thwikha. But obo hai rok tang thung, please, je ani se junior tongnai ba chwrai rok, college porinai, school porinai, please, omo hai rokno norok avoid khaidi, please, please. Hambai. Hambai, thank you. Kokbono tongo, ha gwnang khe rang gwnang, jaga painai rokni bagwi kothoma kaham. Silchar tei Guwahati o EMI ni bisingtwi, haiya khe installment ni bisingtwi jaga painani sep kaham rijagwi tongo. Haikhe khapangni takhuk tei bukhuksong kwtal jaga painani muchungwi thai kaham naitugwi tongkhe tabukno kwrwng bai sidi Imai Imaino Private Limited bai. Jaga phaljagwi tongmani nikuma wngkha Village Moniari, PS Borkha Panitema Changsari, 2.6 kimi from AIIMS Hospital, main gate tei National Highway, 3 kimi Changsari Railway Station, 9 kimi IIT, 13 kimi Guwahati University, 23 kimi Paltan Bazar tei ISBT bai, 24 kimi Guwahati Airport bai. Haikhe khapangni takhuk tei bukhuksong jaga kaham tei sep kahamni bisingtwi jaga phaljagwi tongmano painani muchungwi tongkhe, jaga booking khainani muchungwi tongkhe eba jaga phaljagwi tongmani jagani kokno teibo sukrubwi saimanani muchungkhe kokdok bai manjudi 9862280054 eba 9366710186 bai. Hambai. Nursing porina muchungwi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kiching song kaham college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikuma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PCBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku suaimung rwnani bagwi class kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PBBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisi 2 ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisi 3 no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi haphangni stipend baino course khlai manbainai. Guthomi School College of Nursing ni nikuma Shankaramuth Road, Mahalakshmipuram Layout, Bangalore. Haikhe tei tamono naisingwi tongsinai o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. Ri kanwi gothokjakya, sak sakno sakni mangpili naiwi mwchangjakya, nini sakni phungmano komiriwi. Nwngbo bui haino slim tei fit figure wngnani muchungwi tongkhe, tei tamono uansugwi tong? Bwrwirokni bagwi simi Haradhan Songho o phiyokjakha Living Fitness Gym Center. Mungsa kebengmung kwrwi fee kisa baino gym khlainani bebak sep rwjak. Nukhungni samung humung, phatarni sebokni samungni bisingo phano sak kaham, bemar bai yak kagwi sago fitness tubui phaidi. Haikhe tei tamono naisingwi uansugwi tong? Haradhan Songho Living Fitness Gym Center ni ladies gym trainer bai phai malai bwskangni salo nwngbo slim tei fit wngdi. মামলাটা জরুরি সাপেক্ষে আমাদের মহামান্য ত্রিপুরা হাইকোর্ট গতকালই গ্রহণ করেছিলেন। 2টোর সময় শুনানি হয়েছে। সরকার পক্ষকে বলা হয়েছিল আমাদের জবাব দিতে। আজকে আবার জাস্টিস অরিন্দম লোধের এজলাসে আজকের এই কেসটা উঠেছিল। সরকারি তরফ থেকে দুটো জিনিস মূলত বলা হয়েছে। 18 তারিখেই পুলিশ এখানে তৃণমূল কংগ্রেসের নেতা শ্রী সুবল ভৌমিককে পারমিশন না দেওয়ার ব্যাপারটা জানিয়ে দিয়েছেন। এটা ঠিক পিটিশনে উল্লেখ করা হয়নি। দ্বিতীয়ত, রাজ্যের সামগ্রিক পরিস্থিতি বিবেচনা করে আগামী 4 নভেম্বর, মানে দিওয়ালি অবধি কোনো ধরনের রাজনৈতিক শোভাযাত্রা, assembly, protest West ত্রিপুরার মধ্যে আমরা করতে দেব না। এর মূলত তিনটা কারণ। শারদোৎসব সারা ত্রিপুরা রাজ্যবাসীর জন্যে মুখ্য উৎসব। এবার কোভিডটা একটু কমে আসার দিকে লক্ষ্য রেখে রাজ্য সরকার রেগুলেশন দেবে, কিন্তু সেভাবে শারদোৎসব উদযাপনের কোনো বাধা দিচ্ছে না। শারদোৎসবের জনসমাগম, আবার কোভিড থার্ড ওয়েভের একটা ভয়ও আছে। তৃতীয়ত, গত 2-3 সপ্তাহ ধরে নানা রাজনৈতিক কাণ্ডকর্ম যেটা হচ্ছে আমাদের এই রাজ্যে, তাতে নানা ধরনের অশুভ শক্তি মাথাচাড়া দিচ্ছে, এটা দেখা যাচ্ছে। আমরা শারদোৎসবের সময় রাজ্যবাসীর কোনো অমঙ্গল চাই না। এই রাজ্যের সাধারণ জনসাধারণের ওয়েলফেয়ারের কথা মনে রেখে 144 ধারা জারি করা হয়েছে। 21 তারিখ থেকে আগামী 4 নভেম্বর অবধি এই সময়ে আমরা ওয়েস্ট ত্রিপুরা, যেটা সদর police sub division বলা হয়, দেখুন, হাইকোর্টের মহামান্য আদালতের নির্দেশ নিয়ে কোনো মন্তব্য আমি করব না। আজকে বর্তমান ভারতবর্ষের রাজনৈতিক পরিস্থিতিতে নরেন্দ্র মোদী এবং অমিত শাহ নেতৃত্বাধীন বিজেপি সরকারের আমলে ভারতীয় জনতা পার্টি এই মুহূর্তে ভারতবর্ষের এমন কোনো স্বশাসিত সংস্থা নেই যাকে গেরুয়াকরণ থেকে তারা বাইরে রেখেছে। সমস্ত স্বশাসিত সংস্থাকেই তারা স্যাফরনিফিকেশন অর্থাৎ গেরুয়াকরণ করে দিয়েছে। আর বাংলার রয়্যাল বেঙ্গল টাইগারকে বিপ্লব দেবের বিজেপি এবং তার হারমাদ এবং গুন্ডা বাহিনী কতটা ভয় পাচ্ছে সেটা প্রত্যেক দিন আমরা উপলব্ধি করতে পারছি, হাড়ে হাড়ে টের পাচ্ছি। আজকে আরও একবার টের পেলাম। আর ত্রিপুরার মাটিতে দাঁড়িয়ে ত্রিপুরার মানুষের যে গন্ধ, ত্রিপুরার মাটির যে গন্ধ পাচ্ছি, সেই গন্ধ বলছে যে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় এবং তৃণমূল কংগ্রেসের প্রতি এই মুহূর্তে ত্রিপুরার সাধারণ মানুষের, সাধারণ জনগণের যে আবেগ, যে উৎসাহ, যে উন্মাদনা, যে স্বতঃস্ফূর্ততা, যে ভালোবাসা, যে আশীর্বাদ, সেটা কোনোভাবেই আর কোনো কিছু বেড়াজাল দিয়ে আটকে রাখা যাবে না। ত্রিপুরার মাটিতে, আগরতলার মাটিতে তৃণমূল কংগ্রেস বিরাজ করছে, বিরাজ করবে, তারা উপস্থিত থাকবে। স্যার, পুলিশের জিজ্ঞাসাবাদের সময় অসুস্থ কুণাল ঘোষ, কি বলবেন? আমি যতটুকু জেনেছি, পুলিশের জিজ্ঞাসাবাদ সম্পূর্ণ হয়ে যাওয়ার পরে তিনি অসুস্থ হয়েছেন, তার সাথে এর কোনো সম্পর্ক নেই। তিনি যথেষ্ট সহযোগিতা করেছেন, তিনি নিয়মের মধ্যে এসছেন। তিনি নিজে খোয়াই যেতে চেয়েছিলেন, কিন্তু খোয়াইয়ের পুলিশই তাকে বলেছে, "আগরতলায় আসুন, খোয়াই অবধি যেতে হবে না।" আমি যেটুকু খবর পেয়েছি, তিনি সম্পূর্ণ সহযোগিতা করেছেন। তারপরে তার শরীর খারাপ হয়েছিল, ভমিটিং হয়েছিল, প্রেশার ড্রপ করেছিল, তাই তাকে আমরা এনে আইএলএসে ভর্তি করেছি। ট্রিটমেন্ট চলছে, এখন স্টেবল আছে। 22 তারিখে আপনাদের মিছিল হবে, অভিষেক ব্যানার্জি কি আসবে? আমি তো আপনাকে আবার বললাম, মানুষের জনসমর্থন, মানুষের উচ্ছ্বাস, মানুষের আবেগ, মানুষের উন্মাদনা, মানুষের ভালোবাসাকে আবেগ কোনো বাধা দিয়ে, নিয়মের বেড়াজাল দিয়ে সবসময় আটকে রাখা যায় না। আমি আপনাকে যদি প্রচণ্ড ভালোবাসি, কোনো নিয়ম দিয়ে ভালোবাসাটা আটকাতে পারবেন? সেই ভালোবাসার টানে তো আমি আপনার কাছে ছুটে যাবই। আপনি যেখানে থাকবেন, আমি থাকবই। তাই তৃণমূল যেখানে থাকবে, ত্রিপুরা আগরতলার মানুষও সেখানেই থাকবে। আপনি আবেগকে, ভালোবাসাকে নিয়ম করে কি করে আটকাবেন? তাহলে কি মিছিল এবং অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় আবার আমি একই কথা বলছি, একই কথা বারবার আপনি প্রশ্ন করছেন। ত্রিপুরার রাজপথে, আগরতলার রাজপথে তৃণমূল কংগ্রেস আছে, আগামী দিনে আরো জোরদারভাবে থাকবে। এটা তো আছেই, কিন্তু কালকে যে কর্মসূচি আপনারা আমি আবার একই কথা বলছি, তৃণমূল কংগ্রেস রাজপথে আছে, আগামী দিনে আরো জোরদারভাবে থাকবে। আগামী দিন মানে কালকেরটা তো আগামী দিনের মধ্যেই পড়ে। Sir, advocate general বলেছিলেন যে আপনারা যে দাবি করেছেন যে আপনাদেরকে পারমিশন দেওয়া হচ্ছে না, এবং অ্যাডভোকেট জেনারেল স্পষ্ট দিয়ে জানিয়েছেন যে high court permission দেওয়ার কেউ নয়, high court permission দিতে পারে না, এই সমস্ত কেসে হাইকোর্ট কোনো মানে জেরা ছাড়াই রিজেক্ট করে দেয়। এবার অ্যাডভোকেট জেনারেল বলেছেন যে ওদের যে মামলা বা ওদের যেটা দাবি ছিল যে আমাদেরকে ইচ্ছাকৃতভাবে আমাদেরকে পারমিশন দেওয়া হচ্ছে না, এই বিষয়ে উনি বললেন যে high court permission দেওয়ার মধ্যে কেউ নন। দেখুন, একটা কথা বলি, আমরা 11 তারিখ চিঠি দিয়েছিলাম ডিজির কাছে, এসপির কাছে, যে 15 তারিখে আমরা মিছিল করব। আমাদেরকে বলা হলো 15 তারিখ রাজনৈতিক দলের অন্য কর্মসূচি আছে। যদিও অসমর্থিত সূত্রে আমরা জানতে পারলাম যে অন্য দলের কর্মসূচির চিঠি আমাদের দেওয়া চিঠির পরে জমা পড়ে। এবং 15 তারিখ আমরা শহরের বুকে থেকে দেখলাম, সেই অর্থে এমন কোনো বড় কর্মসূচি ছিল না যাকে কেন্দ্র করে প্রচুর পুলিশ মোতায়েন করতে হয়, যার জন্য অভিষেক ব্যানার্জির র‍্যালির পারমিশন পাওয়া গেল। তারপর আবার আমরা 13 তারিখ চিঠি দিলাম যে আমরা 16 তারিখ মিছিল করব। তখন বলা হলো বিশ্বকর্মা পুজোর জন্যে নাকি প্রচুর পুলিশ লাগে, তার মানে কি তারা মেনে নিচ্ছে যে এখানে যে কোনো অনুষ্ঠান হলেই law and order violation হয়, ওই জন্য পুলিশ দিয়ে পুজো করাতে হয়? আমাদের বাংলায় তো দুর্গা পুজোতে পুলিশ দিয়ে করাতে এইভাবে হয় না, law and order তো ভায়োলেশন হয় না। আমরা তবুও ত্রিপুরার মাটিতে বিশ্বকর্মা পুজো প্রদর্শনী দেখলাম, সেই অর্থে তো মানুষ শান্তিপূর্ণভাবে এখানে বিশ্বকর্মা পুজো অংশগ্রহণ করে। তবুও তার অজুহাত দেখিয়ে আমাদের 16 তারিখেরও পারমিশন নেওয়া হলো। তারপর আমরা 14 তারিখ চিঠি দিলাম, 14 তারিখ দিয়ে বললাম আমরা 22 তারিখ করব। 22 তারিখের পারমিশন চেয়েও যখন আমরা পারমিশন পাইনি, 48 ঘন্টা পেরিয়ে গেছে, তখন আমরা বিশ্বকর্মা পুজোর পরের দিন আমি নিজে গিয়ে ডিজির সাথে দেখা করতে চাইলাম, ডিজি ছিলেন না। এডিজি ক্রাইমের সাথে আমরা দেখা করলাম, পুনম রাস্তোগির সাথে, তাকে জানালাম যে আমাদের এই এই ডিমান্ড, আপনি কিন্তু দেখুন, আপনি পারমিশন দয়া করে দিন, কোনো কারণে পারমিশন না দিলে আমরা কিন্তু তৃণমূল কংগ্রেস রাস্তায় থাকবো। তারপর আমাদের দল কোর্টে গেছে, আজকে উচ্চতর আদালত যা রায় দিয়েছে, রায় নিয়ে আমি কিছু বলবো না, কিন্তু তৃণমূল কংগ্রেস এবং ত্রিপুরার সাধারণ মানুষ ওতপ্রোতভাবে জড়িয়ে গেছে। সুতরাং মানুষ যেখানে তৃণমূল সেখানে, তৃণমূল যেখানে মানুষ সেখানে। Thank you, sir. Camera disturb. Around 2 hours we can রাস্তা থেকে ফট করে। আমরা নিজেরাও জানি না কি মামলায় তারা আমাদের অভিযুক্ত করেছে। আমাদের 14 জন সহকর্মীর বিরুদ্ধে একটা মামলা দেওয়া হয়েছিল এবং সেটার প্রেক্ষাপটে আমাদের সর্বভারতীয় নেতৃত্ব অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় সহ আমরা ছজন সেখানে থানায় গিয়েছি, খোয়াই পিএসে। সেদিন সেই থানাতে আমরা পিসফুলি এবং আমাদেরকে বসার অ্যারেঞ্জমেন্ট করে দিয়েছে থানা কর্তৃপক্ষ। সেখানে আমরা সেই দিন সেই মামলায় পুলিশি ফরওয়ার্ডিং বা মামলায় সেখানে যারা সাবমিশন রেখেছেন সরকারি পক্ষের আইনজীবীরা, তারা কখনো বলেননি তাদের আসামিদের নিয়ে আসার ক্ষেত্রে থানায় কোনো ধরনের আমরা বাধা দিয়েছি, ওনার সরকারি কাজে বাধা দিয়েছি বলে একটা অভিযোগ এনেছে। আমরা বাস্তবিকই হতবাক এই ধরনের অভিযোগ। পরবর্তী সময়ে দেখলাম আমাদের বিরুদ্ধে অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় সহ এমপি দুলা সেন, মন্ত্রী পশ্চিমবাংলা ব্রাত্য বসু, প্রাক্তন এমপি একজন কুণাল ঘোষ, আমি আছি, প্রকাশবাবু আছে, আমাদের বিরুদ্ধে একটা অভিযোগ এনেছে যে আমরা সরকারি কাজে বাধা দিয়েছি। তো সেটা একটা অভিযোগ আনার কারণে আমরা আজকে আমাদের খোয়াই পিএসে যাওয়ার কথা বলেছি। আমরা প্রস্তুত ছিলাম, আমরা বলেছি আমরা সরকারি যে ইনভেস্টিগেশন হবে তাতে সাহায্য করব। আমরা খোয়াই যাওয়ার প্রস্তুত ছিলাম, কিন্তু ওনারা বললেন যে না, আমরা এনসিসি থানাতেই আমরা আপনাদের এই ব্যাপারে ইনভেস্টিগেশন করার ব্যাপারে একটু সহযোগিতা চাই। আমরা এসছি। আপনারা জানেন এই মামলা নিয়ে এই যে অভিযোগটা, এফআইআরটা আমাদের বিরুদ্ধে হয়েছে, সেটা কোয়াশিং চেয়ে আমরা হাইকোর্টে গিয়েছি। হাইকোর্টে ওটা পেন্ডিং আছে এবং পরিষ্কার বলেছে কোনো ধরনের রিপোর্ট বা চার্জশিট যেন পুলিশের পক্ষ থেকে দেওয়া না হয়, ফাইনাল চার্জশিট বা রিপোর্ট। এবং সেখানে পরিষ্কারই বলেছে, যারা এই ইনভেস্টিগেশন, ওরা এর মধ্যে ইনভেস্টিগেশন করছে, জানি না ওটা হাইকোর্টে আমরা, এটা একটা অভিযোগ, মিথ্যা অভিযোগ এবং উদ্দেশ্য প্রণোদিত, রাজনৈতিক উদ্দেশ্য প্রণোদিত অভিযোগ, যে কারণে আমরা হাইকোর্টের দ্বারস্থ হয়েছি। আমরা নিশ্চিত যে হাইকোর্ট উপর আমাদের বিশ্বাস ভরসা আছে, এই মামলায় হাইকোর্ট এক সঠিক সিদ্ধান্ত দেবে, জাজমেন্ট দেবে। স্যার, থানার তরফ থেকে কি জিজ্ঞাসা করা হয়েছে আপনাকে? থানার তরফ থেকে জিজ্ঞাসা করেছে যে এরকম, আমরা বললাম, থানা কর্তৃপক্ষ আপনারা আমাদের বসালেন, চেয়ার দিলেন, আমরা সেখানে ছিলাম, সারা ভারতবর্ষে সেটা লাইভ টেলিকাস্ট হয়েছে, দেখেছে। থানায় কোনো রকম কারোর সঙ্গে বা কোনো কাজে বাধা দেওয়ার কোনো প্রশ্নই ওঠে না। তো এইগুলি উদ্দেশ্য প্রণোদিত। এই গভর্নমেন্ট প্রতি মুহূর্তে মানে কিভাবে বিরোধী দলকে একটা মিথ্যে মামলা দিয়ে বিভিন্নভাবে তাদেরকে বিব্রত করা যায়, রাজনৈতিক কর্মসূচি করতে না দেওয়া, এইসব। যেমন কালকে আমাদের কর্মসূচি আছে আমাদের, আমরা সেই কর্মসূচি আমরা পালন করব। আমরা আরও বেশি করে, কারণ সারা রাজ্যের মানুষ অত্যন্ত ক্ষিপ্ত, একদম ক্ষুব্ধ হয়ে উঠেছে যে পরপর কর্মসূচিগুলো বাতিল করার জন্য, এবং যেটা সরকারের পক্ষ থেকে বলছে এটা সরকারের পলিসি। কি পলিসি? যে আগামী মাসের 4 তারিখ অবধি কোনো ধরনের কোনো দলের, রাজনৈতিক দলের কর্মসূচি হবে না। যখনই বিরোধী দল কর্মসূচি চায়, তখনই কর্মসূচি বন্ধ হয়ে যায়, কারণ এখন তো ওদের ডাকে আর লোকজন আসছে না, মানুষ আর ওদের সঙ্গে নেই। এখন আমাদের কোনোভাবে তৃণমূলের কর্মসূচি করতে দেওয়া হবে না। কালকে আমরা 100% এবং আরও বেশি, মানে হাজারে হাজারে মানুষ কালকে নামবে। আমাদের যদি বাধা দেওয়া হয়, আমরা শান্তিপূর্ণ অবস্থান করব। আমাদের যদি, আমরা কোভিড আইন মেনে আমরা সে কালকে আমরা যাব এবং আমরা আমাদের নেতা অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের নেতৃত্বে র‍্যালি হবে এবং এটা ঐতিহাসিক র‍্যালি হবে। জিজ্ঞাসাবাদে পুলিশের তরফ থেকে কেমন সহযোগিতা পেয়েছেন? পুলিশের তো সহযোগিতা অসহযোগিতা জিজ্ঞাসাবাদ করেছে, এটা সম্পূর্ণ মিথ্যা মামলা, সাজানো ঘটনা, সাজানো মামলা। সুতরাং আর তাদের এই মামলায় আমরা কি বলবো? আমরা বলেছি যে মিথ্যা মামলা করেছেন আপনারা, রাজনৈতিক, মানে মদতপুষ্ট হয়ে এটা করা হয়েছে। স্যার, অভিষেক ব্যানার্জি গতকাল যে পদযাত্রা হবে সেখানে অংশগ্রহণ করার জন্য কখন আসতে পারেন রাজ্যে? না, উনি তো আসছেন সকালবেলা 11:30টায় এখানে অ্যারাইভেল। তারপর থেকে ওনার বিভিন্ন কর্মসূচি আছে, মিটিং আছে, প্রেস কনফারেন্স আছে, আর তারপরে পদযাত্রা আছে। পদযাত্রাটা কখন শুরু হতে যাচ্ছে? পদযাত্রা আমরা বেলা 2টো থেকে। খোয়াই থানা case number 77/21। এই কেসে আমি ছয়জনের এগেনস্টে আন্ডার 41-এতে নোটিশ পাঠিয়েছিলাম। নোটিশ সবাই পেয়েছে। আজকে তিনজন এখানে এসেছে, কুণাল ঘোষ, সুবল ভৌমিক এবং প্রকাশ দাস। ছয়জনের মধ্যে কে ছিল? বা কি হয়, মানে কেন কেস করেছে? কেসটা কি ছিল? কেসটা বিগত 8 তারিখ, গত মাসে 8 তারিখ তারা খোয়াই থানাতে গিয়ে পুলিশের কাছে বাধা দিয়েছিল। কি কি বাধা দিয়েছে তারা? তৃণমূল কংগ্রেসের 14 জন অ্যারেস্ট হয়েছিল, তাদের কোর্টে ফরওয়ার্ড করতে দেয়নি, বলছে আরও ওয়েট করুন, ওদেরকে থানা থেকে বেলে দিয়ে দিন। তৃণমূলের পক্ষ থেকে দাবি করা হচ্ছে যে আপনারা মিথ্যে মামলা দিয়েছেন, সে বিষয়টা কি বলবেন? মিথ্যা মামলা, আমাদের তথ্য প্রমাণ আছে, সিসিটিভি ফুটেজ আছে, এখন তো আন্ডার ইনভেস্টিগেশন চলছে। অভিষেক ব্যানার্জির বিরুদ্ধেও কি মামলা ছিল? হ্যাঁ, অভিষেক ব্যানার্জির নাম আছে, ব্রাত্য বসুর নাম আছে, শ্রীমতী দুর্গা সেনের নাম আছে। ইতিমধ্যে অভিষেক ব্যানার্জিকে জিজ্ঞাসাবাদের কোনো পরিকল্পনা রয়েছে কি? হ্যাঁ, ওনার এগেনস্টে আমরা নোটিশ পাঠিয়েছি রেজিস্টার্ড পোস্টে। যতটুকু গতকাল অভিষেক ব্যানার্জি ত্রিপুরা রাজ্যে আসতে পারে, সেই বিষয়ে কি ত্রিপুরা পুলিশের পক্ষ থেকে কোনো পরিকল্পনা রয়েছে? অভিষেক ব্যানার্জিকে নোটিশ বা কোনো ধরনের নোটিশ পাঠানো হয়েছে? না, না, আমার সেটা জানা নেই কবে উনি আসবেন কি না। আমি এতদূর কনফার্ম বলতে পারি, আমি এই মাসের 6 তারিখে ওনার এগেনস্টে রেজিস্টার্ড পোস্টে নোটিশ পাঠিয়েছি ওনার রেসিডেন্সিয়াল অ্যাড্রেসে। দেখা গেল যে আজকে কুণাল ঘোষ অসুস্থ এবং তৃণমূলের তরফ থেকে দাবি করা হয়েছে পুলিশের তরফ থেকে কোনো সহযোগিতা করা হয়নি তাদেরকে, কি বলবেন সে বিষয়ে? আমি যে সময় ওসি চেম্বারে জিজ্ঞাসাবাদ করছি, হঠাৎ তিনি অসুস্থ হয়ে বমিটিং হয়েছে। ওনাকে সঙ্গে সঙ্গে আমরা জল টল দিয়ে মাথা দিয়েছি, জল খাওয়াইছি, তারপর ওনাকে হসপিটালে নেওয়া হয়েছে। ওনার সঙ্গে প্রায় 15-20 মিনিট আমি কথা বলেছি, তারপর হঠাৎ উনি বমিটিং করেছে ওসি চেম্বারে। এই মামলাটার পরবর্তী পদক্ষেপ কি হতে পারে? পরবর্তী পদক্ষেপ আরও টাইম নেবে, এটা তদন্ত সাপেক্ষে, এখন কিছু বলা যাবে না। ঠিক আছে। নমস্কার। আজ শরতের শুভ সকালে একটি শুভ কাজের জন্য আমরা সবাই হচ্ছে, আপনারা আরো একবার করতালি দিয়ে অনুষ্ঠানটিকে সুন্দর করে তুলুন। বহু প্রত্যাশিত, বহুদিনের আকাঙ্ক্ষিত এই হিমঘর আজকে আমরা উদ্বোধন করতে, ফিতে কাটা হবে এখন। আমরা সত্যি ভীষণভাবে আনন্দিত। প্রাণী সম্পদ বিভাগ দপ্তরের যারা করে থাকেন, সেই সমস্ত অবলা প্রাণীদের জীবনদায়ী ভ্যাকসিন এবং উন্নত মানের হিমঘর আমরা তৈরি করতে পেরেছি। প্রকল্পের মাধ্যমে এই হিমঘর। পশুপালন। ডেফিনেটলি এটা এই রাজ্যের যারা পশুপালক রয়েছেন বা আমাদের সরকারিভাবে যে সমস্ত ফার্ম রয়েছে, ক্যাটেল ফার্মই হোক, পিগারি হোক, গটারি হোক বা ব্রয়লার হোক, 100% সেটা আজকে একটা নতুন দিশায় যাচ্ছে, এটা সবাই উপকৃত হবে। তো আজকে আমাদের শুধু এটাই নয়, এই রাজ্যের আরও তিনটি রয়েছে, এটা সহ চারটা রয়েছে। এখানে একটা স্টোর যেটা উদ্বোধন হচ্ছে, পাশাপাশি রয়েছে কোল্ড স্টোর, যেখানে মেডিসিন, এমন কিছু মেডিসিন রয়েছে যেগুলোকে কোল্ড স্টোরে রাখতে হয়। তো এটা অ্যাকচুয়ালি আজকে একটা বড় অ্যাচিভমেন্ট আমাদের রাজ্যের জন্যে। এটা মূলত হেডকোয়ার্টারের মতো এটা থাকবে, এখান থেকে বিভিন্ন জায়গাতে ডিস্ট্রিবিউট হবে। তো সেই যে ছোটো ছোটো জায়গাতে রয়েছে সেখানে ডিস্ট্রিবিউশন হবে। এতে করে আমাদের রাজ্যের যে পশুপালন সঙ্গে যারা যুক্ত রয়েছেন, বিশেষ করে গ্রামীণ যারা কৃষক এলাকার লোক রয়েছেন, আজকাল শহরে হচ্ছে, শহরেও বিভিন্ন প্রজাতির যেটা ক্যাটেল রয়েছে, পালন করছে, সবার সেটা উপকারে আসবে। তো রাজ্য সরকার তথা কেন্দ্র সরকার, আপনারা হয়তো অবগত রয়েছেন যে রাজ্যের কৃষক এবং কৃষিকে বিকাশ ঘটানোর জন্য একটা বড় পরিকল্পনা নেওয়া হয়েছে। নরেন্দ্র ভাই মোদিজি সেটা করছেন এবং আমাদের রাজ্য মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এর উপর প্রচণ্ড জোর দিয়েছেন। আর যার জন্যে আজকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী একটা নতুন প্রকল্প এখানে চালু হয়েছে, যে মুখ্যমন্ত্রী উন্নত গোধন প্রকল্প যেটা রয়েছে, আমরা দেখছি আজকে এই গোধন প্রকল্পে এই রাজ্যের ইতিহাসেই প্রথম যে যেটাকে আমরা বলি ডাক ধরানো, এটা এত উন্নত মানে প্রযুক্তি সেটা রয়েছে। আমাদের রাজ্যে এটা 97% সাকসেস। 100টা গরুর মধ্যে যদি সেটা প্রয়োগ করা হয়, 97টা গরুর মধ্যে সেটা সাকসেস হচ্ছে। এবং এই যে উন্নত গোধন প্রকল্পে আমরা দেখছি যে ম্যাক্সিমাম যেটা ফিমেল বাচ্চা হচ্ছে। এক সময় মেল হতো, ফিমেল কোনটা সেটা বোঝা বড় মুশকিল ছিল। যেহেতু আজকাল আমাদের মানে বলদ গরু যেটা রয়েছে সেটা তেমন একটা প্রয়োজন নাই, আজকে কৃষিকাজ করতে সেটার প্রয়োজন হয় না। তো দুধের যেটা ঘাটতি রয়েছে, দুধের যে প্রয়োজন রয়েছে, তার জন্যই ফিমেল বাচ্চার যথেষ্ট প্রয়োজন রয়েছে। তো এই যে উন্নত প্রযুক্তি বা উন্নত প্রজনন যেটা হচ্ছে, এটা আগামী দিনে আমাদের রাজ্যের একটা বড় সহায়ক হবে এবং দুধের প্রোডাকশনটা সেখানে বেড়ে যাবে। এই মুখ্যমন্ত্রী উন্নত গোধন প্রকল্পে আগামী দিনে ত্রিপুরা রাজ্যের অনেক পরিবারকে স্বনির্ভর করবে, এটা আমাদের বিশ্বাস রয়েছে। ঠিক আছে। इसका sir around 7000, 7000, including GST, 7000. 22,000. Hello, hello, hello. My dear audience, would you please mind to stand up and put your hands together? This is a very special moment. Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya. Let's move. Turnover growth की जो इनकम है, उसमें 20 से 25% तक का इंक्रीज सिर्फ इसी एक कारण से कि अनग्रेडेड से ग्रेडेड शीट में। मामला है त्रिपुरा का क्या इंपॉर्टेंस है देश में, इन दोनों सीनियर ऑफिसर्स की प्रेजेंस इस चीज को दर्शाता है। त्रिपुरा चाहे एक छोटा देश है, छोटा थी, उनको शुरू भी किया गया है। Rubber would based एक इंडस्ट्रियल पार्क का गवर्नमेंट ने पिछले महीने में अनुमोदन दिया है और वो पूरा एक जो RSS 1, RSS 2 का जो पार्ट, जो प्रोपोर्शन है, ये बढ़े। साथ में rubber based industry यहाँ पे लगाने के लिए इंडस्ट्रियल लैंडस्केप जो है, इसका ट्रेडिंग का जो लैंडस्केप है, ये पूरा पूरा चेंज हो जाएगा और इसमें सबसे ज्यादा फायदा होगा जो हमारे त्रिपुरा के लोग हैं। Shri Bijoy Kumar, Additional Director General of Foreign Trade, Government of India. Honorable Mr. My dear audience, it's a proud privilege and honor to have Additional Director General of Foreign Trade, Ministry of Commerce and Industry. তো আমরা এটা করতে পারি। আরেকটা কথা, এখানে যারা স্টল লাগিয়েছে, তার মধ্যে BCDI, TRDC, TFDC, Purbasha, bamboo mission, এরা যারা আমাদের সরকারি অর্গানাইজেশন যারা রয়েছে, যারা বাঁশবেতের উপরে কাজ করছে, তাদেরকে ট্রেনিং করাচ্ছে এবং তারা বিভিন্ন প্রোডাক্ট তৈরি করছে। আমাদের মাথায় রাখতে হবে যে ব্যবসাটা হচ্ছে একটা মালার মতো, অর্থাৎ একটা চেইনের সবগুলো কড়া মজবুত হবে, তবেই চেইনটা মজবুত থাকবে। একটা কড়া যদি কমজোর থাকে, সেখানেই ছিঁড়ে যাবে। অর্থাৎ তার চেইনের যে সর্বশক্তিমান জায়গাটা হচ্ছে তার নরম যে, মানে কমজোর কড়িটা। তো এই মালার মতো সেই যে চেইনটা, সেটা তৈরি করার জন্য কোয়ালিটি ভালো চাই। কোয়ালিটি ভালো হতে হবে, ডিজাইন ভালো হতে হবে, প্যাকেজিং ভালো হতে হবে, রেটও কম হতে হবে। অর্থাৎ ভালো কোয়ালিটির মাল তৈরি হবে, দাম কম হবে, ডিজাইন সুন্দর হবে, তবেই বাজারে আমার মালটা চলবে। আজকের দিনে কম্পিটিশনের বাজার, সারা পৃথিবী গ্লোবালাইজেশনের কারণে আপনি অ্যামাজনে যান, বিভিন্নভাবে আপনার জন্য অনলাইন প্ল্যাটফর্ম রয়েছে, আপনি কিনতে পারবেন। তো অতএব আমরা যখনই কোনো মাল তৈরি করি, আমাকে দেখতে হবে বাজারে তার মূল্যটা যেন সঠিক থাকে, কম্পিটিশনে যেন আমার মালটাও সেই মানুষের হাতের নাগালে থাকে। আরেকটা হচ্ছে ভালো ডিজাইনিং থাকা চাই, অর্থাৎ সময়োপযোগী ডিজাইন হতে হবে। আর প্যাকেজিং, ভালো প্যাকেজিং থাকতে হবে। তো আমাদের এখানে এটা এখন পর্যন্ত আমরা করে উঠতে পারিনি। আমাদের ত্রিপুরার বাঁশবেতে যারা আমরা কাজ করি, একটা ভালো ইনোভেটিভ প্যাকেট তৈরি করতে পারিনি। এটার উপরে জোর দিতে হবে। যারা, যদি আমরা ব্যবসায় দিকে চিন্তা করি, আমাদের ডিজাইন, আমরা শুধু ভালো ডিজাইন তৈরি করছি, কিন্তু ভালো প্যাকেজিং এর ব্যবস্থা নেই, না আপনি এক্সপোর্ট করতে পারবেন, না কেউ গিফটের জন্য কিনবে। তো তার জন্য ভালো প্যাকেজিং এর দিকে জোর দিতে হবে, ভালো প্যাকেট হওয়া চাই। তো ভালো প্যাকেজিং, মার্কেটিং ভালো হতে হবে। অর্থাৎ সেটা বলার জন্য আপনারা দেখবেন অনলাইনে আজকাল এত সুন্দর মার্কেটিং এর ব্যবস্থা রয়েছে, প্ল্যাটফর্ম রয়েছে, সেগুলোকে কাজে রেখে আমরা যেন ভালো মার্কেটিং এর চেইন করতে পারি, তাহলে আমরা যে উদ্দেশ্য সেটা সফল হবে। আমরা অনেক দিন ধরে চেষ্টা করছি, এমন নয় যে এখন আমাদের গভর্নমেন্ট শুধু চেষ্টা করছে, দীর্ঘদিন ধরে আমরা যদি পূর্বাশাকে দেখি, আমি দেখেছি পূর্বাশা বাবা খড়ক সিং মার্গে যে দোকানটা রয়েছে সেখানে কোনো সেল নেই। এরকম আমাদের রাজ্যে না, বহিরাজ্যে অনেক, আসাম বলুন, মহারাষ্ট্রে বলুন, পূর্বাশার আউটলেট রয়েছে, কিন্তু সেখানে সেই পরিমাণ তারা বিক্রি করে উঠতে পারে না। কিন্তু অথচ প্রাইভেট দোকানগুলো, যারা মালিকানা দোকান রয়েছে, সেখানে তারা করতে পারে, কারণ তারা প্যাকেজিং এর ব্যবস্থা রেখেছে, কাস্টমার ডিল করার জন্য ভালো সেলসম্যান রেখেছে। তো এই বিষয়গুলো দেখতে হবে, তবেই আমরা আমাদের যে বাণিজ্যিকভাবে আমরা যে চিন্তা করি সেটা সফল হবে, বা আমরা যখনই যাকে যেটা সাহায্য করি সেটা সফল হবে। রাবার নিয়ে আমাদের একটা বিষয় আমার বলার ছিল। আমি জানি এখানে দুদিন ধরে প্রোগ্রাম চলবে, টেকনিক্যাল সেশন রয়েছে, অনেক বিষয় আলোচনা হবে। শুধু আমার একটাই অনুরোধ থাকবে, আমরা যখনই বাণিজ্যিক ভাবে কথা বলি, তখন এটার বাস্তব মার্কেটের চিত্রটা দেখেই যেন আমরা আলোচনা করি, তাহলে আমাদের যথার্থ কাজে আসবে। আজকের দিনে দেখুন চায়না কি হচ্ছে, আজকের বাজারে যদি গিফট আইটেম দেখি, তো 90% বাজার কিন্তু চায়না ধরে গেছে। এই যে সময়টা, এই ফেস্টিভ্যাল সিজন চলছে এখন, দুর্গাপূজা, কালী পূজা, দেওয়ালি, বিভিন্ন পুজো পাঠ থাকবে সারা দেশে, শুধু আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে নয়, ভারতবর্ষের নর্থ ইন্ডিয়াতে, বিশেষ করে মহারাষ্ট্র, দিল্লি, হরিয়ানা, রাজস্থান, মধ্যপ্রদেশ, ওই যে সেক্টরটা প্রায় 50-60 কোটি মানুষ এই নবরাত্রি আর দেওয়ালি উৎসবটাকে খুব বড় করে মানায় এবং তারা তাদের গ্রাহক যারা রয়েছে, আত্মীয় স্বজন রয়েছে বা তাদের খুব নিকটাত্মীয় যারা, তাদের মধ্যে গিফট দেওয়া এবং নেওয়ার প্রচলন রয়েছে। এবং এই ধরনের আইটেম, আজ যেখানে যে বাঁশবেতের যে ভালো সুন্দর সুন্দর আইটেম দেখছি, এই আইটেমগুলো কিন্তু সেখানে খুব বাণিজ্যিকভাবে আমরা লাভ হতে পারে আমাদের, কারণ তারা আজকেও চায়নার যারা ব্যবসায়ীরা, তারা সেখানে মার্কেটিং করে, তারা সেগুলোকে প্রমোট করে, সেই সমস্ত কোম্পানিতে যায়, গিয়ে বলে যে আমাদের এই জিনিসগুলো আপনারা দিন, কাস্টমারকে গিফট করুন। তো সেই জন্য চায়নার বাজার একটা বড় বাজার কিন্তু এখনো ধরে রেখেছে। আমরা যদি আমাদের ত্রিপুরাতে যে টিআরপিসি যা বা ব্যাম্বু মিশন যেগুলো এই ধরনের প্রোডাকশন করছে, এগুলোকে যদি ভালো প্যাকেজিং করা হয় আর এই ধরনের মার্কেটিং করা হয়, বড় কর্পোরেট হাউসগুলোর সঙ্গে যোগাযোগ করা হয় যে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতি এলাকায় তৈরি হয়, গরিব মানুষ এগুলো তৈরি করে, এগুলো যদি আপনারা কর্পোরেট সেক্টরে ব্যবহার করুন, মানুষকে গিফট করুন, তাহলে আমাদের রাজ্যের মানুষ আর্থিকভাবে লাভান্বিত হবে। তাহলে আমার মনে হয় এটা খুব কঠিন কাজ নয়। এগুলো সেই মার্কেট চেইনটা তৈরি করা শুধুমাত্র একটা বিষয়। আর মার্কেট চেইন যদি তৈরি করা যায়, তাহলে আমাদের রাজ্যের যে এই উৎপাদন যারা করছে, তাদের জন্য বাজারের কোনো কমি থাকবে না। বিশাল বড় বাজার রয়েছে আমাদের ভারতবর্ষে। আমাদের ভারতবর্ষের মার্কেটের দিকে সারা পৃথিবী তাকিয়ে থাকে, এত বড় বাজার। আমাদের দেশে 140 কোটি মানুষের বাজার, এত বড় বিগ মার্কেট। তো এখানে আমার মনে হয় আমরা যদি বাণিজ্যিকভাবে চিন্তা করি, তাহলে আমরা এখানে যে আমাদের কল্পনা, যে ভাবনা, এই সমস্ত অনুষ্ঠান করা, তা সফল হবে। সবাই ভালো থাকবেন। আর নিশ্চয়ই পরবর্তী সময় যে নেক্সট সেশনে অনেক বিষয় আলোচনা হবে। সবাইকে ধন্যবাদ। আপনাদের সবাইকে আমি অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই আজকের এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত হওয়ার জন্য। আমি বিশেষ করে ধন্যবাদ জানাতে চাই কেন্দ্রীয় সরকারের বাণিজ্য মন্ত্রক, রাবার বোর্ড এবং রাজ্য সরকারের শিল্প বাণিজ্য দপ্তরকে এই বাণিজ্য উৎসব অনুষ্ঠানটি আয়োজন করার জন্য। আপনারা সবাই জানেন, আমরা স্বাধীনতা লাভের